Croeso i'r stream. There I am. I'm back to see my face. So, laid back Saturday night stream. Heno dwi'n yfed Svenzek single malt. Ac yn chwarae Lion King. Is rhywun yn y chat. So, heads up yn eis. Fatha mae o fel arfer. So be, dwi ddim yn meddwl dwi'n licio gema. Gonna call it out. Dwi Morgan yn chwarae yn ganol wneud challenge yn y bryd. Dwi chwarae fel ar y Mr. FPGA. So... As you do on a Saturday night. Yes. Roar / jump. Dwi ddim yn edrych ymlaen at hwn. Di'r sain y... Gobeithio fod y sain yn iawn, os ydych rhywun ddeitha fi, os di'r sain yn iawn. Os di'r rhywun yn y chat, lle. Dwi'n meddwl bod na. Beth am yn barod, as you do. Okay. Feeling good. One run, no deaths. Be dwi'n cofio'r gêm yma di 8. All about the poise. Lion King experts yn yr Cool. Dwi'n gwybod y fanna dwi eisiau mynd, ond dwi am wneud bach mwy o chwilota. Cool. Hwn dwi'n beth yn gwybod. Hei, Q-Streams, ydych chi ond yma? Dwi am
No death run heddiw. Dwi wedi diseidio. Dwi'n fod sain yn iawn. Easy. Everything Easy. the Lord touches is our kingdom. Oedd game yn bad choice. Oh well. Dwi'n ti'n cadw'n iawn. I hwn yw'r most hated level in video game history. Dwi'n meddwl fod o. Dwi'n meddwl ddim redeeming qualities. Dwi'n gwybod dwi wedi neud stwff yma. Dwi'n gwybod beth. Ti'n dweud. Eitha dde. Wedi dechrau da. Wedi dechrau. Iawn, oce. Do. Ddim yn... Ti'n gwneud jump then? Hwnna'n diled. Be dwi'n hitio hwnna? The king has returned. Fucking hell. People.
confondo le premette. Ah, ecco. Beh? Ie, dydy Morgan, nes I feilio. Please. It starts. That's... Ah! No, come on there. Oh! Dann... Hei, gyda'r iawn. Dwi'n trio gorffan gêm awful yma. Woo! Everything the light touches is our kingdom. Be dwi'n cael allan o hwnna ddo? Ideal. Dwi'n gwybod faint o syniad da oedd hwn tan efo whisky. Oce, mae hwnna'n iawn.
So, be... Be dwi'n neud y rong yma? Fuck off. The king has returned. So unrhyw expert ar y gêm yma yn y chat. Just dweud fi'n eisiau rong o'na. Gee, fuck all rong o'na. Fuck you. Fucking gamer. Huh? Fuck dat niet doen, man. Fucking hell! It starts. With a band. Yeah, man, effing bollocks.
bugs, man. What do you need? Give me huna. Everything the light touches is our kingdom. Fucking bollocks yma, though. Oh. Okay, be dwi'n cael am hynna. Ah, for fuck's sakes! Side camera. Fucking hell! The king has returned. Okay, king. Dwi'n gael fucking karma. O, hirach. Fucking hell! Be dwi'n dod wrong am hynna? Cool. God, na, dwi'n ddim ar yma.
The king has returned. Okej efo hwnna. Fucking bollocks yma, ie. Fucking hell! Maybe watchad rhywun hwn. Really exciting. It starts. Fuck you, fuck you. Oh, we said I just meant something. Mary, dwi eisiau bugs yma gyd, da. Fuck you! King of the fucking... King of the jungle. King of the Sahara. Cool gamer. Everything the light touches is our kingdom. Yes.
Oh. Kunnen we... Yes. Hack. Hack. Shit. Ah, for... Zit is je... Wyneb hwn gyda. Yes. Yeah, come on, jump. Oh my god. Wie die... Sweet. Nou, nu is het zo. Yes. Let's go. Whoa, whoa, whoa. Come. Ah, fuck, jag kom fan av att du kom fan av. Yes. Okay, så ska vi ta glide. Oh, for fuck's sakes. Jump, duck, jump, double jump, and duck. After landing on the side jump, the giraffe threw across the and tails clipped on up. Jump into the second nest. Don't worry, just use your left tail. Duck. Oh my god. No. Fucking hell. Weithiau dwi'n gallu jumpio'n rili da. Fucking bollocks. Fuck.
Dwi'n gwybod, mynd i ffwcio fyny yma, cos mae'n one-up yma. Gael repeat one-up. Fucking bollocks, fuck. Duck. Let's see. Duck. Jump. Jump. Duck. Jump. Fuck, bai fi oedd hwnna. Mae'n llaw i fyny hwnna. O, y bit yma. Fucking fuck off. Be dwi'n mythu am y jumps ma? Mae jyst yn... The king has returned. Beth ydw i? Nôl yma. God, be di... Beth ffwcs mynd ymlaen efo ymlaen.
side of the jet. Cool. Yeah. Oh, the pink monkey at the right side of the nest. Okay. What are the pink monkey shaped pieces left? Cool. Right, yeah, I'm look. Oh, do you want to put them repeat yeah. You want a platformer down there? Yeah, dacht die... Je bent echt platforms daar. Meridon. What? Definitely.
Yes. Dwi'n darllen bob un thing man. It's... When oedd? When up to the top of the slope. Jump over the gap in the spine. Yeah. Okay. Another pattern. Fuck off! Cool. Diolch am ddeitha fi beth sy'n iawn i fi drwtio, beth sy'n... Just... Just do it, right? Oh, nice. Fucking hell. Oh, fuck off. Shit. Beth. Be dwi'n mythio yma?
Literally yn lle bob tro. Fucking hell. Fuck off. The king has returned. Wow. Oh, fuck off. Come on, Nidhi. Fuck off. Sydd wedi... Dad, ie. Okay. Very much the yo-yo. Shit. Ah, fuck off. Whoa, she back there. Fuck off, Kev. It's a mother. YOLO. It's a mission. Come on, Nidhi.
The bullshit at top, it's guaranteeing the bullshit at top. What? The king has returned. Ready? Oh my god! Fuck off! Fucking bollocks, cunts. Seriously, dodgy if come on the fucking thing. Literally. Oh. Ooh. Got me. I don't know. Gee, dependent doing that. Oh, boy, fucking. Shit, du vill liva med. Fuck, you know.
How did you buy just out of reach? Fucking hell. You go there. It starts. Everything the light touches is our kingdom. Yeah. Os ti'n dweud, met? I don't point am fucking bugs, man. Pam di pan yma? Pam... Y monk now. Oh, van maar. Do this one.
job. Ah! Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off. Możemy kochać dalej, fucking domy. Whoa. Będziemy kochać do pętki. O, dzisiaj. Sorry, I'm tishan heb kijken naar rood. Verder naar rood. Sorry. No. Oh, sorry. Oh, sorry. No, Tina, wel eens. Iets. Oké. Oh, I didn't just switch it on. Dim colli bywyd continue ar lefel yma. Step ymlaen. Yes! Yes! Just watch, watch. Jump, weithio ti'n cynnig jump iawn. Weithio ti'n mythu. That's it. Okay. Oh, the team with that. Beth.
Okay. Okay. Dan zit die. Okay. Okay. Sure. Okay. Ooh. Ah. Just fucking. Ah. Okay. Ti di sortio un allan i fi. Yn gallu fford rhywun am. Ma' hwnna'n torri yndi. Dy'r boi yma'n gallu cael o. Ah! Di naman.
Oh. Oh man. Whoa! Look at the horn. Ah! I ate like a pig. Yeah. More than enough. Look at the thing. Oh shit. Oh! Yeah. Ah! Look it's dim. Ah, my god! Fucking been the wrong one.
i hollol. Slide the fucking gamer. The game out of fucking shit. Fucking hell. Kill him. Sit. Whoa, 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 whoa. Sut ma' hwnna yn... Sut ma' hwnna'n de... Be dwi fynd i fyna? Sut dwi'n rolio? Dwi'n rolio. Oh, fuck, si'n pwysio continue na do. Si'n pwysio continue. O'n sbio chat. Oh, dwi'n skipio lefel hwnna. Ein. Sut dwi'n skipio lefel? Okay, mynd i option. Yeah. Oscar right A B B star. Eh? Bit difficult. Are you sure?
Be wedyn? Man. It starts. Don't weithio. You, fuck you, fuck. Eto. Hwn yn dal yn... Rhan, o gynnu fi 2 continue fel dwi'n iwsio 2 continue na. Level skip. Lion King. O, lla i fel hyn hefyd. Iawn, oce. It starts. Just select. Be ydi o hwnna, ie? It starts. Oce. Diolch Morgan. O'n i no way. O'n i'n cael audience participation achos hynna. What? You can side the game a gymaint. Dwi'n no way am di offen lefel yma na dwi. Okay! What?
The king has returned. Okay. Fucking hell. Fuck off the podcast, man. Oh my god, did I go get them built on a far?
Gan palate cleanser. Gowch ar hwn. Ewch ar mwy o Lion King. Gan ddim. Bonsai! Do. O wedi torri fi. Fe'n y rest yna fo. Dwi'n reit falch eisiau so stampede na fewn un god o. O'n i tu halfway yn y gêm. Be gai chwarae am ta hanner awr lan. Ai hwn dwi'n chwarae. Alla i chwarae rhywbeth. Dwi'n meddwl chdi sy'n gwylio fi efo'r ganu sy'n dal yn siarad efo fi yn y chat. Di literally dewis rhywbeth. Da. Rhywbeth da. Ydw i'n mynd i ofyn ta bell allai fynd yn Street of Rage? Dwi'n licio music. Iawn. Yeah. Normal. Hwn di'r gêm gyntaf dwi'n meddwl eisiau rhoi gwblhau efo mrawd yn dolyd. Oedd hwn ar un cat hwn de. Street of Rage. Street of Rage, Revenge of Shinobi a Golden Axe fewn un cartridge. Hynny tra cael yr hynny tra eto fo'r Sega Mega Drive Collection na. I chwarae hwn 2 players. Hwn a Golden Axe. Faint y bell ti'n meddwl allai fynd yn y... Dwi'n gwybod yr atab, ond beth ti'n licio fwya? Street of Rage ta Final Fight? Mae pobl meddwl na Final Fight di technically game gorau ia. Ond i fi de. Street of Rage. Hwn yn game mor bwysig i fi. Ar ran licio gymau fideo.
Slash look at it. Oedd yma'r eto i ni'n gychwyn o gael. I'm all over the street. Beth ydy do? Street of Rage 2 mae pobl licio de. So be, well dwi Street of Rage 1. Mae'n just rhywbeth amdano fo. Mae'n rhywbeth amdan Street of Rage 1 i fi. Pwyll y gem i gyd. Cymryd 6 eiliad lle 5 eiliad yn y situations. Ti'n meddwl ti eisiau gwneud beth yn fast, ond ti'n angen. Mae'n just a sign. Mae'r y boi nath ni lot o cerddoriaeth game Sega ystod y dyddiau Mega Drive. Mae gynno fo YouTube channel lan. So basically be mae'n neud ydi, mae'n chwarae'r cerddoriaeth wedi creu ar y machine nath o creu o. So be mae hynna'n golygu ydi, mae'n swnio fatha oedd nhw eisiau PC-98 i wneud o. Oedd efo FM chip fatha Mega Drive yn bach gwell. A mae lot o cerddoriaeth really da gyda fo. Byddwn ni'n tyfu fyny, o'n i'n meddwl na Mohicans gan nhw, o'n i'n meddwl Native American head. Trick o'r gem ydi bwyll. Is the offan Street of Rage 4 yn diwedd? Nes I really enjoyo fo. Dwi'n nes I byth... Dwi angen goffan Scott Pilgrim. Cofio hwnna gyda fi ar Xbox 360, ni'n lyfio hwnna. Wws beth hwnna.
Good plan, yeah. Siwr bod gyda fi hefyd, ar PC wan. Unfeit. What? Ah. O'n i lyfio hwnna, back in the day. Angen ni mwy o beat 'em ups old school hyn. Fama, lle mae'r gem yn dechrau cicio fewn i fi. Dwi'n... Dwi'n gallu setio multiplayer retro yn iawn once and for all. Dwi'n fel sy'n hynna'n ideal, de. O ie, dwi'n un o sados na sy'n gwrando ar cyfriaeth dwi'n gwybod sy'n ar Spotify. O, crap. Mae Sega di rhyddhau lot o albums. Yeah, oh my god, man. Yeah. Dwi'n meddwl eitha noson o just ganda'r cadwraeth, dwi'n meddwl. A rhannu playlist cadwraeth gymau fideo ar Spotify i chdi. Okay. So dwi'n sôn i farw wan do, so it's gonna fi ddau Ie, da ni mwy o co-op games, dwi'n meddwl. Ni'n gwybod sy'n ddigwydd. Dwi'n meddwl well gyda fi cadwraeth. Well gyda fi sŵn Mega Drive na sŵn SNES. Dwi'n meddwl bod SNES ar y cyd yn sŵn gwell.
o sound chip SNES yn well, ond mae'r tunes mae Mega Drive gallu creu yn... Dwi'n lyfio fi. Yn y rheswm pan mae pobl yn... Yn ystod beth amdano fo. Tha... Bitty. Just Ainonly. Yeah. Oh, yes. Yeah. Ond mae'n y gyma yn neud defnydd rili da o'r sound chip SNES. Dwi'n meddwl ar y cyfan mae'r sound chip SNES yn gryfach neu mwy technologically advanced, ond yeah. Dwi'n gwybod rhan bach da yma dwi'n hanner botol o whisky. I'n gwybod sydd wedi. Hei, dwi'n lycam stwyd Cymraeg, ti'n gwybod ti'n dechrau mynd i'r bit anodd y gêm, cos cymeriadau ti'n fod yn cwffio newid lliw. Sut? Dwi'n casau y boi yma. Pyn poeth dim continuous na, dwi'n neud beth sy'n ymlaen yma. Hwnnw dwi'n byth i cweith cael Welsh hwnna ar Cymraeg 4 oh my god, hwnnw dwi'n slyglo fo. Dwi'n byth yn gallu neud tan na sy'n cael fi.
Mae'n iawn. Ie, dyle fi di sticio Lion King. Check o be ma di... Beth? Ah. Ah! A ni os gallu mynd o'r pedwar bywyd o fanna. Tri bywyd ar ôl. A continues fi. Ti angen continue gyfer y lefel ola, really, wyt? Hwn yn life taker y fyd, de. Ti'n gael gwffio fatha... Fel hyn sy'n eich dyn. Ah! Dwi'n ffansi plug a control number 2 i fewn. Wedyn... So gyda fi mwy o continues. Oh shit. Yta cael nhw'n gyd un ochr yn... Na, dwi'n mynd yn ôl i lefel 6 y factory, wyt ti? O? Wff. Un annoying, de. Come on. Na, os i'n... Os i'n joinio fo... Ie, ti'n mynd i lefel ar ôl hwn. Come on. Shit. So, na, fyddai'n... Ond dwi'n upstanding citizen, ddo. So, fyddai'n... Anamal dwi'n gweithio efo organised crime.
Ultimate Warrior yma. Oh shit. Stunning was that. Shit. Ti'n cael un i bod ti'n cael bywyd newydd. So, looks like a thing there. Yes, Andy, med that. Shit. Okay, dau thing. So lwc cael dau thing na. Gael y ffeit dwytha. Bastard! Sy'n fwy ar hwnna. Bydd yn cocio fan o'r. So nhw'n dau ar hwn o'n. Dwi'n hwn di boss o'n oedd yn y gêm ddim o. Come on. Dwi ddim yn agos at nhw. Free continue. Ni siwr swn i'n wedi wastio. Beth carn. Hwn on, wedi ma'n... Mae'n gwylio gwynaf yn ydy.
Ja, er soms een... Nou, een soort in Revenge of Shinobi. Dat is saai, nu goed bijna. Shit. Ah. Net in. Staat. Zie je? Gooi bij de feets al aan, mama. Basta. Waar ga je iets? Basta.
Yn cofio beth i'n yma. O. O, ie. So dau dwi'n handi fan mi, eisiau wastio'r dau na, rili. Okay. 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 Iawn ta. Di lefel yma ddim yn bad. Just don't get overwhelmed. Di'r thing yma. Ah, cap! Dwi'n gofio beth hynna'n thing. Dwi'n gallu bywyd heb dim reswm hwnna. Ti'n fle, yn ffocin colli bywyd o. So dim life yn y fucking lefel yma chweith ydys. Dwi'n wedi golli bywyd yma, so fi'n just iwsio hwn. Ah, ni'n gwybod. Just lladd nhw. Hanner botel o whisky. Un continue i mynd o dwytha. I'll take that. I'll take that. Yes.
Lefel ola. Lefel ola. Lefel ola. Sy'n golygu pop-up. Dwi'n siŵr nhw'n bresant. Dwi'n Siom, pwy wedi goffa nhw? Iawn ta. Click cam. Fucking, let's... Oh, shit. Oh, come on. Fucking stick with it. Like a plumbing. Ai, ond goons yn ei edrych, mae'n poeni na di. A un o'r siwr fatha wedi dod o poverty. So fatha mae gynno fo weird sense o beth sy'n edrych yn high class. Mae'n hyn yn really vulgar, dwi'n meddwl. Math o ffordd oedd math o high class o temple licio kind of thing. Okay, hwn dyn. Hwn dyn. Bastard. So llai... Woo! No. Dwi angen bywyd ASAP. Bastard. Dwi ddim yn cofio fatha, cos dwi'n reit tipsy wan. Chdi gofio bod yn wisgo'r stream a dwi'n yn cofio dwi'n lefel dwytha. Gêm a. Cos fatha, hwn yn gêm cynna Mega Drive. O games cynna Mega Drive ddim yn hawdd da. Ond mae'n deg dim at y Lion King. Shit.
Basta mi to flair. Okay. So lle mynd trwy hwn heb golli bywyd. Ddim trigro sydd yma wan. Dwi'n rhaid i cael y... Nac. Efo hein. Efo, fel at ni, ia. Cheese efo. Oce. Dim byd fancy, dim byd fancy. Stuff. Shit. Iawn, hein pan ddim eisiau colli lives. Oce, mae'n... Cap, dwi'n mynd cael... Ti'n hofio? Shit. Ti'n hofio, ddim yn cael... shit. Dwi'n mynd cwrs. Staf. Oh, fuck. Ie, dwi'n meddwl allai... Dwi'n meddwl neud damage digon o'r rhain. So ffordd ennill hyn? Really agos ond trwy drws a dwi eisiau mynd. Rate of Rage... Has to be a way. Di second player mynd i joinio fi yma.
So ddim etab call. Okay. Let's just do it. Na, allai'n mynd trwy hein. Be dwi wedi wneud efo hyn? Maen nhw'n cael y jump ydych chi bod tro. Some cheating. Sut dwi fod i... Sut dwi fod i... Gwffein. Digon out. The hyn... Go on. Come on. Come on. Dwi'n continue ola fi. Dwi'n rhaid siwr dwi'n continue ola fi. No. Whoa, how did we miss it? Ah, shouldn't have everything on. Ah, reit yn diwedd. Mr. Extra.
Ai, diolch Caer. Dim. O, shit. Cio funud. On the main menu, press. Iawn, gweithio. Oh! Right, down, up, A, B, C, that's going to set up alternative buttons, yes. Right. Okay. Hold down. Na fo. Dwi'n mynd i drio fo eto. Na fo. Ach, a fi. Un rhan arall. Un rhan arall.
Ah, bastard. English? Wondering how sad. Off. Oh shit. Oof. Oh shit, we did it, we did it. Shit. Ieder of in de lul. Gooi maar. Shit.
Ooh, okay. Come on, come on. Stop. Beetje wat neer heen. Mister. Oh, okay. Tell. Oh my god! Fucking hell! Fucking hell. Weet je wat ik niet weet? Oh, come on.
Okay. Oh! Okay. Fucking hell. Ooh. Okay. No. Fucking hell. Ooh, na ba? Money! Sorry, dwi'n gwybod rwy'n dal yn gotcha fi, ond... Dwi'n pwyntio, hwnna?
fo. Os na rhywun dal yn y chat ynddo fo. Just yn Streets of Rage 1. A nes i iwsio cheat i mynd nôl o fel et. Ond dwi'n meddwl... I'm gonna count it. I'm gonna count it. Yeah. Dwi'n mynd i games fel hyn o'n ydy. That's for sure. That's for sure. Top of games. Ie, dwi'n chdi sy'n edrych. Diolch am stick o gwmpas. Shot fan hwn. Mae gyda fi dal unfinished business efo Lion King. Fuck again, shit. 1991, Sega. What time? Dych chi wedi tu fi, ac wrth gwrs, mae gennym fi ddau print ar y wal. Un di Tetris o 1989 NES, a yr ail un di Streets of Rage 1. Hynna fynd dwi'n joio fo. So, a hynna, diolch yn fawr, a welwch chi'n tro nesa. Good segue. Well,